Paratoi ar gyfer cyweliad. Dewch i ni glywed gan Richard Foxall o Alun Griffiths Contractors Ltd. Yn enw i yw Rich Foxall, a dwi'n gweithio fel swyddog cyswllt y cyhoedd i gwmni Alun Griffiths Contractors Ltd. Dwi'n gobeithio fyddai'n gallu rhoi rhai awgrymiadau i chi, rhai da iawn ynglŷn â pa fath o bethau mae cyflogwyr yn edrych amdano mewn cyfweliad, a sut chi'n gallu paratoi ar gyfer y cyfweliad. Sut ydych chi'n paratoi ar gyfer cyfweliad? Cyn cyfweliad, mae'n syniad da iawn i ail-edrych ar eich CV, oherwydd dyna'r unig wybodaeth sydd gan y cyflogwr amdano chi, a felly fydden nhw'n seilio'r cwestiynau ar y gwybodaeth i chi wedi rhoi. Mae'n syniad da iawn i wybod chydig bach mwy am y cwmni chi wedi trio am waith gyda nhw. Edrychwch ar y wefan, darllenwch amdanyn nhw a deall beth maen nhw'n ei wneud. Paratowch eich hunain gyda cwestiynau amdano y cwmni os oes gennych chi rai. Mae'n bwysig iawn i chi ymarfer eich cwestiynau. Mae hwn yn mynd i fod yn helpu chi i baratoi ateb nhw. Gofynnwch i'ch rhieni neu falle eich ffrindiau i ofyn cwestiynau i chi i helpu chi baratoi. Mae hefyd yn bwysig iawn i ffindio allan yn union lle mae'r cyfweliad yn cael ei gynnal. Mae yna rai pobl ddim yn ffindio yn union lle o flaen llaw ac yn cyrraedd yn hwyr, a dydy hwnna ddim yn syniad da am gyfweliad. Beth ddylech chi wneud ar ddiwrnod y cyfweliad? Gwnewch yn siŵr eich bod yn gadael digon o amser i gyrraedd mewn da bryd. Gwisgwch yn daclus. Mae'r argraff cyntaf mae rhywun yn cael ohonoch chi yn bwysig. Os ydych chi dal yn yr ysgol, mae'n berffaith iawn i chi fynd am gyfweliad yn eich gwisg ysgol, ond gwnewch yn siŵr fod eich tai wedi wneud i fyny'n iawn. Gewch chi hefyd gwisgo yn eich dillad tu allan i'r ysgol, ond mae'n bwysig fod rhain eto yn daclus, a'ch bod chi'n creu argraff da iawn pryd ydych chi'n cyfarfod eich cyflogwr am y tro gyntaf. Mae hwn yn dangos eich bod chi'n person trefnus. Un peth pwysig arall i gofio yw gwnewch yn siŵr eich bod chi'n switcho'ch ffôn symudol off. Does y ddim byd gwaith mewn cyfweliad na eich ffôn yn canu. Beth ddylech chi wneud yn y cyfweliad? Yn y cyfweliad, gwenwch ac edrychwch yn gyfforddus. Steddwch i fyny'n syth a gwrandewch yn astudio ar y cwestiynau. Mae'n iawn i fod chydig bach yn nerfus mewn cyfweliad a mae cyflogwyr wedi hen arfer â hyn. Os nad ydych chi wedi deall y cwestiwn ydych chi wedi cael, yna gofynnwch eto. Mae hwnna'n iawn i wneud. Os ydych chi eisiau rhyw chydig o eiliadau neu chydig o funudau i feddwl am yr ateb a cael y geiriau'n iawn yn eich meddwl cyn gwneud, yna gofynnwch am hynny. Mae hynna'n berffaith iawn hefyd. Mae'n bwysig iawn i fod yn onest ac i dweud y gwir. Mae'n syniad da iawn i ofyn cwestiynau ac i paratoi rhain o flaen llaw. Pethau da i ofyn yw be ydy'r oriau gwaith? Bydd angen gweithio gyda'r nos neu'r penwythnosau? Os angen i chi deithio? Pa fath o hyfforddiant ac ymwysterau gewch chi yn y swydd? Maen nhw gyd yn cwestiynau da iawn i ofyn i cyflogwr. Pob lwc. Diolch Richard. Gyrfa Cymru, Careers Wales. gyrfacymru.lliw.cymru. post@gyrfacymru.lliw.cymru. Ffôn 0800 228 4844. Sgwrs ar-lein. Cyfryngau cymdeithasol, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube a LinkedIn.